tufichin ach tori paniaporon. Ika sia awesina soposoponon ekkei afanafan pwata, ika pwisin ach pwan. Am sopwos pwe ngang sipwe fen pwal. Sa enletin pwarata unusen kinisou on behalf of Harry Rikas, am kapasen kinisou non Eriape, ach fengen kinisou, me lefilan, sipwe kinisou fengen lefilan. Nge sa nimeti tongeni pwarata ach kinisou fengen lefilan, ach se, a pwan ita met sia kan ani, are rongorong. Len ato fengen lon ekkewe fansoun rei, ukukun sipwe kinisou ren. Ngang eni, tapwetapwen ei kinisou, kei me ran tapwetapwen ach kinisou fengen lefilan, monson, ren family, friends, ren toto, ren ei ran, ren ei lefilan. Sir Kawe. Iwe, sipwe pwan soposopono ren kapasen kinisou, won an ere ren inanawan. Samon kinisou pwe mi pwan wor, mi pwan samanaper, mi pwan toto lefitach eto Maui. Samach Kion, epwe iei om fansoun ngenikich. Iwe, sipwe akkom enletin pwarata ach kinisou ngeni Kot ren meinisin mi letipan a fisioch, a pwan pwonueta. Iei masouen pwan ach iotek fan itan ach sinei ei date. Omusomusen mwareiti Kot, sipwe kinisou Kot akkom. Pwe lon mettoch meinisin, iwe a tufich. Ngang upwe tiro won samach ei, a isan atettemi ach ei program ikenai. Pwan tiro won samach mi unusen auchean nafan, ren samach Senator, lon muun, lon lamalam, pwan tiro won pwipwi ika samach lon muun, pwan lon lamalam ren Major Red, ren Young, Sana. Ngang upwe enletin tiro ngenikemi nupwen chon angang, tori aramas anini feito lon ei nenian, ai enletin tiro, ai enletin kinisou chapur. Akkom, ngang upwe mwareiti Kot ren ei fansoun mi mut ngeni tori ei famini. Ewer, inamwo ika kich mi nong toau, iwe nge sia mefi nge iei letipen Kot, pwe sia tongeni mommot lefilei. Mwareiti Kot. Esap naf, esap pwan unusoch met sipwe tongeni ani kapasen kinisou. Eni kich pwan kukkununon lein tettenin samach Harry won an ewe mom side. Iwe nge ua pwan pwisin mefi nge pwan iei letipen Kot, pwe ngang kukkununon nge ngang upwe pwan fen mommot, ngang upwe pwan pwisin uwei an Harry me Richard Baker, ar enletin kinisou ngeni Kot akkom, ngenikemi aramas ami mi toto lon ei kinikinin fansoun. Am enletin kinisou, am enletin mwareiti Kot fan iten ei fansoun. Ei chok wokisin, me mwan ai upwe mottiw, ua chechemeni ena wokisin a mat lon 1 Tesalonika, sopun 5, ina wokisin 18, a apasa, oupwe kinisou lon mettoch meinisin, pun iei letipen Kot ngenikemi lon Kraist Jises. Mwareiti Kot ren ei wokisin, iei wisach, sipwe chok kinisou, sipwe mwareiti Kot. Kot epwe aiti, Kot epwe afeiochu, pwan omusano tipis sefan ren kukungaw ach we kapasen kinisou. Kinisou. Nei pun pwai keie, ika kiki me poraus pwe sipwe kinei pwe emon chon, emon famini, emon puluken neifach. Iwe lupwen ia iei poraus, pwe ika ra kiki me eke pupulu non ekkoch neni. Iwe lupwen ra ereni eke pwan pupulu neifach we, ia pwan papa, pwe ngang ia sam ngeni ir me ruemon. Iwe ai poraus ikenai, ngang ua poraus ngeni nouch kei, pwe nupwen ai tekeie. A wes met pokiten a feiochu seni non met Kot a feiochu ngeni, nge mi chon chok moral support seni kich non ei fansoun ikenai. Iwe pwe tingor ngeni kich meinisin, meinisin a mochen kich sipwe poraus, sipwe ngeni ei poraus ngeni nouch kei. Pwe iei chok ran ia auchea, iei pwan last ran ikenai. Esap pwan wor ran epwe tou mwirin. Are pwe mi wor ewe ran tekia me ran manauer, iei ei ran ikenai. Pwe Kot a pwan ngeni ewe minafon manau, are pwe epwe fekal non, epwe ne sokkola seni met amanauer me nepoputan. Ia ewe, Harvey, Rebecca, ia semen pwe itan non Bible. Me lom me ngang single, oua chok fori met oua mochen fori. Nge ikenai, Kot a chufengen kemi me ruemon, a pwan sokkola nupwom. Ewe mettoch pupulu, pwe esap mochen a poraus won. Mei pung pwe ua kinikinin awewe ei kapas pupulu. Nampa eu, a chok chok, ra chok chok. Ewe pwan ra chok chok, pwe esap chon winiti o pwan emon famini me nukun. Nampa ru, lupwen epwe wor tikingaw me rer, epwe pupuer. Lupwen en fefin a tikingaw, a puluan ewe mwan. Lupwen a tikingaw ewe mwan, pwan en fefin a pwan pul. Nge mi pwan wor ru kinikinin fos ra pwan chechemeni kapas pupulu. Ewe ra iteni tien, pwan ewe ra iteni chon luman. Pwe ina chiechiom, ion ina chiechiom. Ousap chok nuku pwe ina chiechiom na, Kot e kan pachanong seni iei tori om mala. Harvey. Pwan ina chon luman. Esap pwan wor ewe me nukun. Pwe ina chiechiom. Ia, o fori mettoch meinisin, o rikiu sefaliti, pwe mi wor emon a kan meren Kot, pwe ina chon luman, tori fefilata. Ngang ua poraus ngeni as a father. Ese wor mwo, ese wor ai tufich ai tongeni nei kei. Nge chok tufich ai poraus, ai tongeni nuku. Pwe ina kine pwe iei chok ar special day, e kan auchea non ranin manauer. Met chon luman poraus won, mochen upwe ngenikemi. Ewe kapas a apasa, ua sinei, upwe kitae, ien memesin, maten lupei. Upwe kokkorong fan kinion, upwe kokkorong nonnom sakau. Ewe pwelemi, ewe chon lion, epwe puseni fan itelata. Ekkei ru, ekkei fos a poraus ngenikemi. Ren oupwe ne nonnom fan itan repwe pwar ngenikemi ukukun auchean ewe mettoch nam lon netipen in me sam. Ousap ekieki pwe met a fori ikenai, ewe mettoch pikisikis. Pwe ami masouen emon mas, pwan masouen emon ngasangas. Ousap tongeni mennukalei, pwe Kot a chufengen ngenikemi, ousap pwan mennukalei ia oua tuttu me ia. Pwe en wor papa, en wor papa. Are oua tufich, oua tufichir, pwata? Pwe ina masouen ewe mas me ewe ngasangas. Masouen ewe mas, ina ewe fatum. Masouen ewe ngasangas, ina ewe fatum. Ewe fatum a pwan ewe mettoch, ewe fefin, ina ewe masouen in me sam, re chokoteti fansoun meinisin. Tufichin an meinisin, epwe lapet, epwe ngenikemi, mei pung. Pwe mettoch meinisin oua fori fan iten met Kot a ngenikemi, oupwe fori fan itemi, pun nge ren ewe fefin, sisap tongeni mennukalei inach me samach pwe ina auchea. Iwe a mi poraus, nge mi pwan mongetan poraus me nani, mi pwan tutu, me nukilei. Me nani non mongei non ekkei fansoun ikenai, a pwan tongolo. Olose a pwan tongolo. Nge auchean chok me poraus a ngenikemi ikenai, ewe mettoch epwe fitikemi. Ren epwe apasa pwe epwe wis ika pwe epwe much ikenai. Nge poraus epwe soposopolo, pwe ngang ua non teach iteiten fansoun meinisin. Solomon e continue non chapter 19 non puken Proverb, non wokisin 8, e apasa, emon aramas a angei mirit, wisdom. He that gaineth wisdom loveth his own soul. Emon aramas a angei mettoch mirit, a tongei pwisin ionan. Pwe mirit ina a chiechiemi onan emon. Mirit ika chukun ina pwe ina fansoun meinisin. Mirit ina ach mettoch Kot epwe wani me mwen ei gospel epwe chufengen ikenai. Pwata? Pwe ina epwe kamalo, ese chok amalo emon, pwe kamalo fonu, amalo aramas, pwe amalo. He that keepeth understanding shall find good. According to Proverbs 19 verse 8, Solomon e apasa, emon a iseis apochokuna non nukun mettoch mirit, iei epwe kuna mettoch mi murinno. Iwe lupwen wisdom and understanding ra chufengen, re kan angei fengen mettoch, an epwe tongeni aufichete met a masouen family an epwe murinno. Osupwangan family ikenai, a chommong understanding, knowledge, but a lack of wisdom. But wisdom was mettoch mi auchea. Are pwe a chok wor epwe sinei, ua kuna mettoch me esor mirit. That's the problem also. Oupwe achufengeni mirit me oupwe sinei pwe ina echiechien ren fansoun meinisin. Ellein ai poraus ngenikemi, pwe oupwe amochunoni iteiten mettoch meinisin. Met a ngenikemi seni afeiochun Kot, pwan met a kapasen mirit a ngenikemi ikenai. Kot epwe afeiochukemi, esap chok ikenai, pwe tori a kapan tori emon keias. Iei ai ngenikemi, ina mwan ese poraus ngeni audience. Ngang auchean ai tori iei, pwe fan iten nimeremon. Pwe ia kile pwe ia nimeremon me ami. Iwe, ia nikiti ngenikemi to, ei mochen, iwe ia fuki prinan, user, pwan tori ekkewe, ai user pwan poraus ngenikemi, won ei mettoch mi auchea oua chufengen won. Iei ran, asap tongeni mekitolai. Warem le mutun oupwe lapalap, pwan amokitiw seni tori an lapalap pwe musufeng. Kinisou chapur. Sia turuweni sen, kinisou ngeni Kot ren ei fansoun a kon turuwenikich, ngeni Kot kinisou. Kinisou chapur ren Kot, akkom, patiron meinisikich. Ngang chukuni, me kinisou, me, ua, usak, kapasen kinisou fan iten nouch kei nonnom. Kinisou chapur ren om ei tong. Ngang upwe fos seni nom ei kan, iran. Kinisou chapur. Iwe, ngenikich meinisin aramas, kinisou ngeni Kot ren an feito. Esap feito fan iten ei mongo, iwe, feito fan iten an tong. Kapasen ikenai ewe non ewe Korint sopun 10, e kapas usun tong. Tong, ina a kinichufengeni mettoch meinisin. Kot ei tong, ina pwata kich sia pwan feito ren ikenai. Kinisou chapur, Kot epwe ngenikich meinisin nuri ach to, pwarato ach to ngenikich. Kinisou chapur. Congratulations, achengicheng ka me Alfred. Ua omusomus ika pun pwi kan semei epwe unungat ai kapas. Ua omusomus ika pun repwe pwan ipwakingau ren ekkoch kapas esap fiti ngeni ika esap fit non ach ngunungun ika pwe neni, nepoputan ach kukkun amanau. Sokkopaten ngingin sia nokuni kei, ina popun esap masen fengen meta sipwe apasa. Nge kinisou chapur, kinisou wanporon saiti me wanporon chechech, wanporon saiti, ani moso. Iwe, sia men fokkun kinisou ngeni Kot pwan mesei ren minne masouen ran ikenai, sia pwan rongorong fen me kapas aurour seni ekkewe ra pung, iwe minne ute chok chipwang. Ika pun met sipwe fori epwe achoronga lon lemen ach rongorong, iwe nge ina met sia mefi won ngasangasach, pun sia men bless ren ei ran ikenai. Ipwe kon ei kapasen kinisou, lamalam tekia ekkewe chok kon. Iei met a nom won ngasangasei. Ei kon, konun mwareiti me konun kinisou non konun ei fonu mi pwan chocho ngeni. Ika pwe ia mi mang, me upwe seni kapasen, ua ina mes won ngasangasei. With my hand lifted up and my mouth filled with praise, with a heart of thanksgiving, I will praise you, O Lord. Yes, sir. Nge koro won Daniel Monson. Sia siwin ach nonnom ach pwan. Nge me kinisou ngeni Kot ren pwal ei kinikin fansoun pwan afeiochu ngeni, pwan chok ngeni, pwan aus. Iwe chok katon nekkei, a pwan chok nekkei na sea, ua killing, ua sonosono pwan mo. Ua tano sefin, me te eu challenge. You have to pay attention to your mom. Eu challenge. Ami kinisou. Pwe ami kinisou chapur ren om tongei nei kan. Kinisou ren om finata. Pwe kopwe usun chon tumunu, chon afeiochu non ranin manau. Ekkei sa, nana, achochon, pochokun. Ua pwan ngeni fansoun napanap. Ua minne pwe sia kuna, ekkei. Ua a wor non netipach, ach mefi, ach ennetin kinisou. Kinisou pwe sia tongeni apinuku. Iwe nge, nouch ei fapul epwe kan wor chon tumunu, epwe tongeni nonnomoch lon ranin manau. Fakkun kinisou chapur non. Iwe, ka pwan kinisou ren om tipeu ngeni RP. Upwe chok tuar ngenikemi pwe fakkun kamochunnu pwe ami tongen Kot epwe rolo non ach Samon Jises. Ese wor eu tappin tong, ina usun. Era, nupwen sia chuen chon tipis, iwe Kraist a fen mano fan itach. Ina ewe irapenges e pwari usun ei tongen Kot mi sokkono seni sokkun tong meinisin. Esap minen fonufan, minen lang. Iwe ina chok tong e fokkun ennet, ina chok tong e fokkun pochokun, ina chok tong e tongeni nomolo ren manauemi. Iei minne ai pwar ngenikemi ikenai, iwe oupwe seikata Kraist non manauemi. I epwe chocho, i epwe nemenem, i epwe awemem non unusen ranin manauemi. Famini ese mecheres. Ina pwe lesor pelon, iwe ua tonong non sossot, me riaffoun me nongonongen famini. Iwe chechemeni chok usun met sia apasa ren noumi kana ring. Pun a for seni Kot efou fau me wesewesen pochokun. Ese kan takai. Ese tongeni ita ei tong non Jises. Iwe mut ngeni ekkena ring repwe representini Kraist ngenikemi me lon manauen ami famini. Chechemeni ekkena ring, pun a men serara, a men ling, a men amwarar. Ina pwe ekis ina iwe a chok pwan top, ina pwe chok pwan angei iwe a chenifi, chenifi, iwe a pwan tou saramen. Pwan chok usun tong, iwe a mot won. Ina pwe lesor an pwan ekis kopulo. Lesor an pwan ekis minen mes. Iwe usun chok ekkena ring, ua angei chok ua pwan chenifi, ua pwan tou usun minafon me lingen me serara. Iwe ina met ua tongeni ngenikemi. Iwe sinei pwe lesor chok me ia me. Iwe ia chok pwapwa. Ia chok kinisou. Pun a fisioch a pwonueta ei ran. Iwe a wor ai pilukuluk, a wor ai kinamwe. En Arfi, I fully trust lon om tumunu. Am wesewesen luku usun om kopwe tumunu Rebecca. Ina usun ai fangalo, ai mochen, ai mutata. Pun kopwe usun chon tumunu en ranin manauan. Iwe ina pwe kinisou chapur ngeni Annie Monson, iteiten emon me emon mi pwan toto lefilach. Kinisou ren om presence, kinisou ren om aninis. Are pun kesap nom, are kesap anisi ngeni ach ei ran, iwe esap pwan usun murinno me feiochun. Ena men sossor non netipei. Pun ikenai iwe Kot a nounou ren pwan feiochunuch kei. Iei minne, ina men unusen, unusen bless seni non manauei, ai kinisou ren fan itan emon me emon. Ngeni meinisin chon weires ne angang, pwan kinisou, ina pwe ika esap pwan pwalo io en, iwe nge pwisin ach Samon mi esinna, mi akuna usun om angang weires ren fan itan an Kot epwe ling, an Kot epwe tekia lon ach ei mwich ikenai. Epwe iei pwe me nge sipwe wesewesen kinisou, ai tong ngeni ami, kinisou chapur. I'm sorry, guys. There's just a lot of videos to do. If you want to see some more videos, please subscribe for more videos after this one, because I have to rest. I gotta work tomorrow. Catch you guys on the next one.